Abangku, keren banget nih. Ini adalah mesin cukur elektrik ya dari Incen Berdo 2. Keren banget nih, keren banget nih abang. Nah, kalau abang-abang pengen cukuran yang punya kumis jenggot atau bulu lainnya, kalian bisa gunakan alat cukur satu ini ya. Ini suaranya halus dan tajam. Perlengkapannya ada banyak perlengkapannya. Ini dia nih. Sudah dapat kabel cas, tapak sepatunya, terus minyaknya. Nah, keren kan? Harganya cuma 100 ribuan saja abangku. Nah, buat abang-abang yang mau, link pembeliannya ada di sudut kiri bawah video. Jangan lupa ya abangku, di sudut kiri bawah video.